le. สวัสดีค่ะ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Te yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a nyi haˉ teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui awˬ kiˇ shawˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ geh k'a leh ha lehˬ ha k'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ, pawehˇ te puiˉ jaˇ ve a shu le naˍ, a pi diˉ sheˍ. Ha lehˬ ha k'a pawehˇ te laˇ tuˬ kuˬ laˇ ve mehˍ le. A pi taˇ k'oˆ mehˍ le, yaˇ miˇ haˉ ehˉ 15 hk'awehꞈ ve a shu jaˇ le, yaˇ nyi k'o. Yaˇ miˇ haˉ 10 hk'awehꞈ ve awˬ nyi ma na hkaˇ peuˬ. Awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Hey, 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 heh pa mvuhˇ miˬ cawˬ ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ chaw haˉ paˍ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ, yawˇ hui nyi leh mehˆ caˇ chi lawꞈ lawꞈ te shawˍ maˇ piˇ. Oˇ chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ. Awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ chaw haˉ paˍ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ, yawˇ hui nyi leh haꞈ maˇ bvuhꞈ lawꞈ lawꞈ te shawˍ maˇ piˇ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ yehˬ shehˍ ma lehˬ, daꞈ puiˉ ve hk'aw ceꞈ hk'e ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ chaw haˉ paˍ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ, yawˇ hui nyi leh mehˆ caˇ chi lawꞈ lawꞈ te shawˍ maˇ piˇ. Oˇ chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ hpawˇ awˬ pon awˬ kiˇ shawˍ, yawˇ hui nyi leh haꞈ maˇ bvuhꞈ lawꞈ lawꞈ te shawˍ maˇ piˇ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ yehˬ shehˍ ma lehˬ, daꞈ puiˉ ve awˬ pon hk'aw ceꞈ hk'e awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ shawˍ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ ngaiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Hey, awˬ kiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha awˬ kiˇ hk'a dehꞈ shawˍ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ ceuˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˇ htaꞈ k'a maˍ k'ai laˇ ve Saˍ laꞈ ma na mvuhˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ jaˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ nyi le le ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ leh k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ kuˉ bui lonˉ awˬ mawˇ ku lonˉ k'oˆ piˇ ve le. Liꞈ hkawˇ bawˆ k'oˆ ve le.